Manatu ai whalenga le whitanga o le nei aso. Whia au matiu te al tātou tunu sa whenga iai. Ia o le tātou porkalame wha au pēa o le Suluaulama ma le unanga lau EFKS TV o le televisia lau ainga wha malo atu I tiu te mawhaiva sa whenga I ma le tātou tunu. Le whaua o mai le tau Afiafi le nei aso le aso se fulu ono le nei o le masina o Novema lua. Malo le ngā lulu le tātou tunu, malo malanga, malo folau. Ia le ngata I le tātou savalinga whai pēa mai lawa I le amatanga o le tausanga. Ia whai loa le o tātou tiute, mawhaiva, mga luenga tātou te whea ngai le aso ma le aso. Ia nei whaua. Whai wina ngā luenga o le nei aso. Ia mapuane lea I le paolo, le maota ma le lawa. Ia pea whapea fo o tau tā pena ma tau wha umanga luenga o le nei aso ai manatu lawa nei porkalame ma le wha maaloa lau Suluaulama. Ia ua manuia le whitai tunga I wha umanga luenga sa whea ngai ai masi tātunu I le nei fo I aso. Ia ua afa fo I le nei vai aso. Wa leo tātou tu vai mai le aso lulu le nei. Ia tātou wha se atu fo I le aso tofi tae ao. Ia ma tātou tau nuu atu iai I le whai ungo le nei vai aso. Ma eu le alofa malanga leo le atua. Ia manatu lava e peo na wha matala mai e le au whai lotu ma le au whai talo. Ia e le oso tātou malosi po se tātou poto. Ia e ona o le alofa tu no o le tātou tua. Ia ilona whaasoa mai o le tātou soifua ma leola. Ia maawa noa o mai. Whaatino e o tātou tiutam whiau le ala lea. Ia o tātou tu vai mai e foi. I le whai ungo le nei aso I whiau mga luenga sa whenga I aisi o tātou tunu. Wha leo le wha malo, ma le nganga whaafitai, tātou langolango au tū, o le tātou porkalame o le Suluaulama, o le tātou matanga luenga pisinisi ala manuea maleipa, wha malo atu I tiu te mawhaiva sa whitai tunga I le nei aso, o le tātou whale o loanga le lei o le SOS, ia wha pia foi le papa instant koko Samoa, lango mai pea e au inatu le tātou porkalame le Suluaulama I lau maota ma lau lawa, ia wha pia foi lunga o penga te wha ilangi, wha malo atu, I tātou lango au tū, wha malo foi, ona o tiu te sa whenga iai mo o tau le nei aso, tau tua ino le atu nuu I so seala, ia wha pia foi nei o tātou tangata, malo lava ngā lulu e wha whitai, lango mai le tātou porkalame, o le nei foi aso, ia tonu e manuia au wha au mau ngā luenga, mai lava le li o le ainga, o le nuu, o le tu malo, ia o le malo, ia se I o fo I le li o le kalesia, wha malo atu le tātou porkalame le Suluaulama, mai so se tu o le wha malo wha pitoa, ia o le asole an fo ina whai elefono al komiti o le atinae, ia wha pe fo ina ia sia singa whenai mai latou, ia ngā lueng wha atu komiti, tau tua le kalesia wha malo atu, I le taitei fono le whailu tusi mal komiti o na ngā luenga fo isa whai ona whaatino le nei aso. Ia nisi fo I o le kalesia o lo o whai malanga, ia manatu lava, ia o lo au pea, ia le manatu li loa o le tātou alii I whai ngā malanga I so se tafo le nei laro langi o lo iai, ma lo fo I le malanga o lo mautala, ia tau whai manuia I vaenga o le laro langi o whai malanga iai o no tiu te whengai, tau tua ina o le tātou e kalesia wha malo atu I le tātou tunuu wha pia fo I le kalesia wha malo I le au whai tatalo wha malo I tamao le kalesia mo lātou whaletua o wha whengainga mo lātou whaletua o wha ululunga e kalesia ma so se wha whengainga o kalesia ia o lo o tau asuina le tala le leia le li le ngata I tamo nei wha pia fo I tunuu e mau wha malo atu I atu tau I o tau whaiva tatalo, I le ngata fo I lea, whia ngai whai o tau matiute o le aso ma le aso, ma lo lava whai tatalo, manatu I a wai umanuia whia umanga luenga o le nifo yaso. Tātou tau nuu mai I le o ngā tutonu o le vai yaso, wha malo atu I a te utau, ma lo le tu o le malo, ma le tapo inga lea o le malo, ia o le suyao, ia wha pe foi, ia le o la masiofo, ia o le fono au whai tū la fono o le tunuu, le maitai pāle mia, sui pāle mia, fong fetalai, sui fong fetalai, min star kapeneta, le tua ngai, ia wha pea fo I whai pule o le maota, ma wha malo atu, ia o tau tiu te wha awau,
ia wale anga iluma le tatou malo mana upfai malo lava mo ngaluenga lelei ia wale manuia lau tele o sio tatou tunu lisi fo lo malanga o le malo pe o le tatou sui pale mia ia o le minister tupe o lo ia i le Tapuaiga o le tatou o le fai le tatou au ale fo ma ona itala ia pe lava fo i ua malanga pe la fo ta pena malanga tamai tai pale mia au ia tu ia Tapuaiga le tatou au to Samoa ile ta alonga lumana inei le fa ingo le nei va yaso ia mautino lava ia wa fiol te mai tai pale mia ia mo tatou loto mo tatou nganga e mo moli na i tatou tama fa nau tau aveina le fu o tatou tunu e ala i le talfa so pito ua tau nu ia o le au mo mo al Pasifika o le so nga sa pini ia o le au mo fo o le vaenga longa lua au ai fa vaenga au ia tatou le la ve le tia tu ia au le au mo tia tu teams ia wa mafai ona sawatu ia esu pini le pole langi tatou talia fa malo fo le malo ia le amana ia tau mafai ngana tatou tama fanau ia e pe ona ele ta longa fa tasia tu ia mai tai palmia ia fa pe fo le sui palmia o le sa ia i fa nga malanga i nai ta longa vai atu fa malo tatou malo fa malo mo nga luenga le fa malo fa lulunga o mtanga luenga le malo ia mai fa nga luenga ia nga fo ile o mtanga luenga tu mo oti ia mai la tu mo nga lulu ai vai malima ia le malo ia nga poloketi nga luenga fa au wal tau tu ai no tatou tunu i so se ala nei vai nga ia fa malo tu ai tatou por kalame o le Suluaulama fa malo i tamama tina matu mo le latu Tapuaiga fa malo i nei tatou matu malo lo pensione fa tai mo Tapuaiga manuia ai ia fai o tama fa na ole tunu i so se mea au fia i fo i masamo nei fa malo i tamama tina o lo i mapu fanga lele male maota i sala fai ia fa pe fo i latou uma lo nga lulu ai fa malo lava nga lulu tiu te mawhai tau ave ia awale wa inga ona tatou matutua ia le ngata fo i lea o latou Tapuaiga a o le whai wa i tatou tiu te ia mawhai wa i lea aso ma le aso wha malo nei whanau ia o onga malo nei aso le ngata fo i lea wha awopel wha malo i matua ia o loo ngafa ma le wha usuina o nei whanau le ngata fo i lea ia a o le te pena ina uma o mea ia fai ele o ngā tamaiti so se mea lava fa malo atu tau matua fa malo ia te ole tau tuaina o tatou ainga inu itua tau tuaina m tau sia tatou matua matutua e vai ai latou ngā sesenga so se vaenga ngalua ino whaatoanga whangotanga so se ala tau tuaina tatou ainga fa malo atu tatou polokalame ula ile nei fo yaso mana ia fa malu le aso o le temi wa pauna i timu ia te mi fo i wala fie ia ai te langona o le sa le palolo pe ia na nei le ia ile kalena le fa ka sa amataina hasi palolo ia fa pe le na ia tonu le fa makimu pol ia tonu talsia ala afe mai palolo ia tatou ia wa sala faile na tele masina le te nei ia tau tuana faile meta palolo ta pena fultanga palolo pe afa peole fuafuanga lea ia vai saunga le mu ina nei foi lele ye foi se fala lave ia tula i mai tanga palolo o tanga palolo tau sangante nei le to mana tua pe ia na ona na istanga tanai o le sam a te langona le lopeke o koulanga le so sola ile e foi le se au vai ngana ta palolo ia ilo alfa swa vai ta ile o le fai vai ona ia tu alalo tatou por kalame alo mau manamea ia wa fala la ve tu fa fosei fala la ve fo tatou ia lesi me le soani o ile fa saunga le ia yuta te saulo le ia songi mai o na o ia to sola lo itai ai le mau tatou nei vaanga na tatou le faiva ia tapo ia fo ina tatou matua nei ainga ile nei fo i faiva le tanga palolo ia ai fa malo atu ia tau vai ainga ia le ngata fo le tau si ainga i upu ia malo lava ia tau i tiu te mafaiva
sa whaatino le nei, asa wha malo le au ngā lue ngā whaavai taimi. Malo lava, manatu leo na malanga mai nisi o leo whai malo longa i nei, ia mafuta le ainga. Ia o fol taimi toi tā pena ai, ia toi alu le lei, ia whaawau le tiute ma le whaiva mana ngā luenga, ia le ngā luenga whaavai taimi. Awa le toi whaianga masani fo i e leo ngianga masang, anga fu i le tau walea i le porkalame ma le tātou atunu. I o ia tunu o lo au mawai, malo, whai malo longa mai, tonu fo i whai se mea o ngā mo le a inga le toi fo i mai wha malo. Tātou paanga malava, ma ua mali tātou whasalalaunga, tātou porkalame le Suluaulama i sa monei, o atunu e mamao, po whea lava le tafa o le atunu, le lalolangi, tutuila manua, ia so se mea, wha malo atu le tātou porkalame o le nei fo i vaenga o le Afiafi. Whai sin tātou malo longa, toi whaawau leo tātou Suluaulama.
Toi te liu mai tātou por kalame fa pe to ama mai ya fa malo atu ya o nanga tātou EFKS TV television lo ainga mal tātou por kalame Suluaulama tu o sa o tātou fa se longa I nei tātou ofisa au tu I tamalingi nei ya foi le fa malu al nei aso nei talfata I pia ya foi temi wa ilol matolela il temi wa le ilol matolela ya manatu foi wa so ani I le vevela o tātou le nei vai tau I la tau foi au tō wa amai le ngā te whiau ngā luenga ia wha pe foi ngā luenga I nei talafata I o pia wha malo mta ngā luenga o leo o la tau tiu te whai pea mo le saunga le mula o telo le tātou tunu le ngā te le tāi au wha soa ina o tā wale le tāi au ia wha pe foi le tau Afiafi o le nei Afiafi manatu o mapuane ia le sa tau tātou ma le itu o le talfata I nei o pia sa tiu te ai ia ono le tau whaasoa ina o ta vale mana vai o ngā luenga malo le mta ngā luenga la ufionga le komisina sui komisina ia whapea fo ile loa o le au whai ngā luenga atoa I ona vai ngā ese wha malo atu lava le tātou polkalame o le Suluaulama ia te utou o le wha malo fo ile mta ngā luenga o soi fo malo lo ina isi peia o le whiangai ia le afo whiangai pea ia le tanga luenga soifu malolo ina malai la to por kalame foi leo le soifu malolo ina mal tau maftetau pe ya o le motu sala fai la fa au ia fa pe foi polu nei inu itua la ia por kalame la soifu malolo ina fa malo I pe tanga luenga ono le fa la ulo ina nei vaenga ia wal nei vai tau tele fa mai lo afil tatu tunu fa malo foi nu la fanga ka le sia ia o lo talina ia le pol kalame le tātou mtanga luenga wha malo atu ia te utou I le tō wha malama ia lai vaenga o whailo atu le mtanga luenga wha malo ia lātou ia sa awa I le pol kalame le neifo iaso wha malo I fo I le mtanga luenga o ngā tiu te wha au ia lai so se wha lau iloa fo I lea wha lau te lei pēa le tātou sila fia ma le ilolo loto o le tātou wola soifua malolo ina fo so ani I wha ama I pesi ono afia ai le tātou soifua ma le tātou wola ai me se lava ina I tātou whanau wha malo atu le ngata fo I lea wha malo I le tanga luenga o le tine mu lau fionga le pule ma lau whainga luenga ia wha pe fo I le mtanga luenga le tise ma lu se angatau le tise ia wha pe fo I le mtanga luenga o le vai ia male ofisa po le vaenga le tau mulinu fa malo tia te utou ia le taitu ino le tatu saunga le mula utelo le tatu tunu au watala noa le mtanga luenga le vai isi na fa sisi langa le fia failo atu uia le mo se tupe ia fa tupe ono le alofo le tatu au langa nei tatu tangata ia o le motusia sua vai taunga manono le lata mo mototua ia o le aso suluono mal sulfitu ia nei mataiao I le sultasi le po se o le tolu le taiao motusia le sua vai so kalo forka fale mai ani wa le la ver ka fale mai motusia le sua vai o le fasi silangan ha mai le mtanga le ngal sua vai usa le wala fua ya ta tolu mena
Ona yo anga la mol sirfia na tatou tangata lotu ia fa pe foi na tatou afia anga tau nga manono le lata mototua mo tsua vai le aso le so sfuluono mta ya o le sufitu o november lu olua mai le tar sutasi po se ya uli el tar tolu va veau na va anga na mo fa le watu mol sirfia fa malo atu le sunga ya puasa mal fatua ya le mina fa ka sai tau nga manono ya malo tau ata ifa mngalo ngol le aso ya le ngata fo ile ya fa malo tu sunga tu ina ya mal fatua ya ola to lo va la tel tatu pitonu ule ya fa malo tu fa matiute fa ngai mo to fa malo fo il tama ya pelu malo tama malo so fu atonu manuia ya malo lava fa to fa mngalo ngol le aso ole fa sistenga mai le mtanga ngol vai ya tau fo na no fo ilo il tatou tunu manai va nga fa pena so ta ila me tatou so ngale mu tau longo lava nei por kalame tau tu na lu so ngale mu ta pena te manava ya polale awala te janga ya il fale o la uta vale o le pasi o ta vale la titi ya se tau tu na so ngale mu so so ani tatou ya pase se avita vale avita le pasi po la uta vale o le ta vale la titi ya le fo pele fo te ya ti el ta vale alesi le seu so ituale te alwai ia so so ani ane pe afa pe wole fita ulta wa vinol ta vale mo lo sila nei va nga fa pe na nga lue fa te seita to vai so so fa ta pula ola wol tele afta vale awale le afoi awol fa yer telefoni mata wa avel ta vale awole o na ma avel ta vale faile le fuspa nei va nga na mol silfio ta to vai so so fa ta pula piole awala ya fa le mu fa to le ta vale va nga fa pena ina ya sa ngale multa nu fa tel tel mai nai ma tu mai ainga ile ma ai fo yo fe au manga luenga le ne yaso yesi va nga le na longo mai ni so pa ngal tato au nanga o le alu lumo le me o le lima tango vale ina I fa fita ulile na tupu il tato fal mai mto tu fa ingol va yaso ye wala kwar kanga kalanga la akol ko sima ila mo ai matala nil tato tunu nei va nga ye lenga te fo ile la fa ngaluenga ya po fe lava pete ye fo lo fale ya te minei pe ya wa safa afi wo o mai lava ina fo fa itele ya wale fe kama ai silane va ya tulo se tangata e se lava ai si le siringia po fe nga ai ya wala wanga na lo ya pe yo len ma wotala ya na to ma wa ya wanga le il tato fal mai ya matu ina mai lo ile tu la fono na wanga na sisilane ya ona wa tele ya le au fa la fual ne vai tau ya fia ila me to tino ya kama fo ya tato fai tete fo ya wa lua me la sawa ole avel me nga ya malfa o lima ya taita ya tati atu yo taftafa mai tuane nai vaenga ya matala fol tatu tunu vai fa leilo fale pe fa pete tu fua ya local fa ko ma veango ma ya vai se mai le fa woi ya na le o le ya le vaenga le atu tu nai fu nai vaenga ya mol silfiol tatu tunu mol sanga le mu ya fa pe fo le fa fonga mai o le te fia fa le mele ya se o fa ya le me ele ke siano le me ya luai oi ta fa ingata ya pe fa o lima fo ise sia oi ona le mana ya le nei tala na alta to por kalame fa to e pe matu ala lo alta to tunu ile tau singa le le o le saunga le mulo tele o ngei le aso le ne aso sfulu ono fa mawinai wa toa le valu piliona o tangata le lalangi toa valu piliona ile aso sfuluono nei o November lua ato ile valu piliona o tangata o le larolangi ya malo tato uma tangata le larolangi uma to tele ya ai le mfai ai ya ona fale tonu fo nga le tua na fai tau sel to telo tangata ona fai nga tangata ya wale le ala ina tele fa fita uli o le fa malo ko titi anga lo fa malo ile
i le fionga ia Siliniu, Lina Chang ma le tātou Samoa Victim Support Group, e fo la tō por kalame le sa wha ngā soro le yaso, ma lo lava mō ngā luenga wha awau, a fio soni e nei tātou whanau, o tinau, tamā, i la tō lo sul wha ia tu i leo unanga, wha malo atu, i la fionga ia ma le tātou waenga lea, ono nai tiu te fo ima nai por kalame, wha awau pe o tau. Whaisa si tātou malo longa, whaisa tātou wha fia fianga, ia tō fo imai wha awau tātou por kalame. Pati, Mesia, y en marcha de Carecía, la Policía Central. Wala
Ia whawhiawhianga e whanofo maali e fo i le taunu atu le maota ma le lawa. Ia le nā fo i whanofo maalu e fo i ma tali a o whai ngā malanga a o whai malanga i lungo le ala. E le tauna mata le avata ava le lau telefoni. Pe a whape le te maua ma le tātou por kalame. Ia a ki le leo ia mautinoa le whaalongolongo mai ai. Ia a wale whai al telefoni. A o lai alu lau ta ava le lungo le au le tele. Tu ala lava le tātou por kalame i nei vaenga ia. Ina ia saonga le mū lau tele si o tātou tunu. Ia ae o le manatu foi ia. Ua tala whiunga. Ia le tātou taunu mai le tau whiawhire nei aso. Ia tātou to o manga foi whiau ese. Whi tai tunga. Ti ngā ingo le tino o le mawhau. I so se whiau ma so se tiute. Whia ngai mai tātou. A ngā tau foi no tātou. Sa ili le atua, to e mail tātou mawhanawhana. Ia i ve singa o le nei aso i whiau mga ruenga le ngata fo i lea, o tau fo i tātou sil whaafitai o le whaamanu. I lo nā lo fatuli loa, o mawhai e fo i whae wina le nei aso i whiau mga ruenga, po whia lava sa tātou iai, le ngata i Samoa nei, ia whaapea fo i ana tama whanau, i so se meo le larolangi. Tuli lava i le lo fatuno o le tātou tua. A le uta pena mail tātou whainga lo tua Afiafi, o le susunga i le sunga le whaiwhiau ia a Mosa Mikaele mai le whaka sa mutia tele. Le uta pena mai le tātou whainga lo tua Afiafi o le nea Afiafi la mai mo mai tātou tunuu i whawhiawhianga mai tupulanga te lavou, siwa whaalenganga, na i vivinga o le atua, ia wafo le tāpena ina whaalenganga atili, tātou mawhau manganga ma le loto, ia wale tātou Tapuaiga pe a tāle i tū la ono. Ia alu mana le whiau fola le tala lei nei vaenga le Afiafi. Ia e whapea fo ona whaauwhi malu, ma whaauwhi malia i nganga. O le tātou atunuu, ia wafo i se whaasiri ngā malo si whaale nganga tātou i le mapua nea i whiau mga luenga le nei aso. Manuia lau whaafonga, ia manuia fo i le upu fola, e ala mai le au na le atua, tātou toi whailoai, pe a mai al tātou whainga lotu.
Samoa mapumai ai fe au mga luenga o le nei aso ai si o tātou whafoi le vi inga ma le whaftai le tātou tapau sili le lang si o tātou Tapuaiga le atua pe au tau poto ua tofu au tau ma le pese ua iai le mata upu ua iai le ngangana ua iai le whaalinga ua iai le whamatalanga ia whaia mea uma e uai le whaamafan whanaina si o tātou tatalo le atua silisili e se lo mātou tama e whaababau ua mapu mai lo watunu o i whi au mga luenga o le nei aso au mātou sauni e whaafoi atu le viinga ma le whaafitai se isula lo walofa ma lo wanga le leia i mātou mātou whaanono manu ia te oe le atua lo mātou tama e ala ila mātou Tapuaiga i le nei Afiafi. Peitai mātou te langona lava lo mātou lea toa ma lo mātou whatau waa i oluma. Lea mātou te mua isa ili atuai na i e fio mai e ala ila mana o lo wanganga pa ia. Si taitolua ina o mātou tangata. Ina ia mawhai lava o na mātou whai le nei Tapuaiga i le anganga ma le whamaoni. Mai ua tuai mea uma i le whaasilisili ina o lo vi inga. Ona o Yesu ala tuai la mātou tatalo. Amene. O le whaitauina o le tuspa ia, tusi filfilia o le nei aso e tusa ma le whaasinonga al tusi whaitau aso, mua mai le whenga inga fau, tusi mua le apostolo Paulo i le kalesia i kolonito, o le mtau po sfulfa, au le au whaitauina ni nai whaiupu. Tusi e Paulo mua i le kalesia i kolonito le mtau po sufa au le au whaitauina ni nai whaiupu whafunga maia nisi nei o whiong pa ia o tātou ole. O le nei le au soe pe wha pe whea pe au tau poto ua tofu o tau ma le pese ua iai le mata upu ua iai le ngangana ua iai le whaalinga ua iai le whaamatalanga ia whaia mea umai wai le whaamafan whanaina. A whaia tau tala se tasi le ngangana ese, ia tau tala se to olua po se to tolu e ngatai, ma ia whea wai, ma ia whaamatala e se tasi. Ai se tasi o ta ua o le profeta po le wa iai le anganga, ia i loa le lei e ia, o mea o te tusi atu nei ia te autou, o polo inga ia le li. Ai a whai e te ele nei mea e se tas e te ena foi o ia. O le nei le au soe, i au tau nau i nei e perfeta, au a foi nei vavao le tau tala i ngangana winga ese. I a whaia mea o malava ma le matanga o fie, ma le saunia le lei. A manuia te le maile tua le tātou whaitau, whaalongolongo i ana fionga pa ia, tu mau ia te ia le vi inga, nei se ia o il whaavavau. O le launga il suafu malu o le atua tama le alo ma le angang sa. Amene. Maua le matua le launga ma le tusi sa tātou whaitauina, ko nito mua le mtau po e sufa, au filfilia le fai po e luas fuluono e fai mamatua o te toi whaitauina. O le nei le au soe pe wha pe whea, pe au tau poto, ua tofu au tau ma le pese, ua iai le mata upu, ua iai le ngangana, ua iai le whaalinga, ua iai le whaamatalanga, ia whaia mea umai wai le whaamafan whanaina. O le manatu au tu o le nei aso e tusa ma le whaasinonga le tusi whaitau aso e whapea. Tā pena ina o se avanoa. Tā pena ina o se avanoa. Making space. Ua o le apostolo Paulo i mea alofa o le nganga i le kalesia i konito. O le pese, o le tautala i ngangana ese, o le perfetani. Whamaile le apostolo Paulo, e tofu le tangata ma le mea alofa. E ese fo i mea alofa lea tangata, ma lea tangata i tutono le kalesia, o nisi e tautala i ngangana ese, o isi e whaamatala, o nisi foi, o perfetanga. Whamaile apostolo, mo ngangana ese, ia iai se e whaamatala ina. A whapea ele ai se mwhai ana whaamatala ina, aua.
awal tautala ina ngana ese i tutonu le whapolpitonga. Me la apostolo e le leifo i le perfetane. Ai awane i mafuli tu tasi le na perfetanga. Ia tau lai le ola Tapuai, ma le upu o le atua. E peo le whaamamafa lea o lo nau ia i le apostolo. Ina ne i mafuli i mea alofa o le anganga pa ia. Ai ngalo le ola Tapuai, ma le whaamamafa o le upu o le atua. Au le mepi to silion ta ua lea e tamu whai le apostolo e momoli mai. Ia i le whaamafana whanaina. Ia whaamalo sia anganga. Ia fe faso a ila ngona. Ia tuu wanoa le tasi. Awa tasi na whawhitauli wa vaia le apostolo i tono le kalesia i Korinto. Wa manatu a tangata e na o ia. A whai wa mawala na mea alofa o le anganga, po le perfetanga, po le tautala i ngangana ese. Ana manatu a ile na o ia e tautala. Wa le tu wasea wanoa i tasi uso. A ole whaamalusina le apostolo Paulo. Awane manatu whaapito stasi i to tono le kalesia. O whaine manatu stasi wana o ia e awala mai elfi na ngalo le atua ia na mea alofa o maua. A ole nau ta inga o le apostolo. Ia tu wanoa. Ia maua le wanoa o le tasi e whaasoa mai ai. O whaamalusi au mai ai. Awa famela apostolo po le ale tele o me alofa. Ai ale fa ma fan ina ile uso. Ma le kalesia. E le sia nga. E le tau. Pe ia upo le apostolo tatu faitau ine ia faia me uma. E u ile fa ma fan ina. Ma ia vanua tutusa tangata uma. Tu le vanua fa so mai le siusu. Iona foi la ngona ma ona manatu. Tau foi fe au tala le ne yaso. E au ngai tonu ai ngai au nga foi tonu nu. E mi se foi o tato o tunu. Tau ale e fasoa. Tau ale tu ole vanoa i le tasi e fasoa mai ai. Tonu ai nga va ma tua mfanau. Tau ale tu ole vanoa e fasoa mai fanau. Ma tua fo i fanau. Tau ai ya fai i le vata puia. Pena foi tonu a fioanga. Ia whaia lawa i lea whatwhata e pe ona tātou wola ma masanya e ai. E whapea fo i tono whainga malo, tātou atunu. Ia wanoa tutusa tangata uma. Awane i whau malo, le tasi. E tā ua fo i manatu o le isi tangata. A tono e mua mai eise mea o ngā mo oe. Ma lea ngā i luma. A tono le au lea e tā ua mo i tātou Samoa i le ne yaso. Wa lava ni manatu se tasi wana o ia lava. Ia maua lea wanoa. Tātou te whaaso ai. Ma whautu ai ma whaama whanawhanai. I lea nganga o lea tua. A whio mai ai e su ma tā pena ina lea wanoa mo i tātou. Tātou te saoloto ai mai polonga o lea ngasala. Mai se o lea wanoa tātou te sauwhanga ai. I manuia e whaavavau. I le ola e whaavavau o tā pena ina. E lo tātou o tua mo i tātou. Pe a whai e whaavanoa o tātou loto. E a whio tū mau i o ia. Muni a telele e tua i se tātou o tunu Samoa. A mata mai lava i ona taitai. Se ia o i tangata lau tele. Mai e tū mau le tua le vi inga ma le whaamanu. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. La tātou pese i le tua i le vi inga iwa sifululua le vi inga o le tua tātou te pese ai.
Tatou whamaulalo I lumo le tua te talo. Le tua tol tas paiae, le tama le alo ma le angang sa. O le tupu sili ese lava la ufio, e pule ao I mea uma o le fuafuanga e o lava I le tangata, le pale ali I o ungaluenga mamana. Mātou vi ia mwhaaftaia oe I le nei Afiafi, ina ua mapu mailo ua tunu I fe au mga luenga sa whenga iai, o lava singa ese, mātou whanau I a onga ma le whetalo loai, o lo ua tunu I so se vaenga. O mātou langona le angang whaaftai le atua, I lau tau singa ma lau puipuinga I lo mātou wola. Mai le tele o whaalave lave, sa ono lamati ai lo mātou wola. O le tau mwhai mai o le alio le lalolangi e le peti lo mātou wola tau mwhai. Ai langona le angang whaaftai le atua I le nei Afiafi. Awa e tapua o ina lava lo mātou wola e o mai le nei tuaso. Whaaftai le ola ma le malosi. Whaaftai lau wha malolonga. Whaaftai lau pule whaasoa ma lau foai. I mea ua maua I le aso ma le aso e tausi ai lo mātou wola I le tinu. Whaaftai au whamanianga I tele ua mātou sapi ma ai. Whaaftai lo wanga le leia Samoa. I lo malutu I na peo si o mātou watunu o mai le tele o whita ma whaingata. O whaalave lave whaale nātura e ono. Le piti ai lo mātou wola. Malo pule lo walofa le atua lo mātou tama. Whaaftai o whionga pa ia. O le taitai tama I lo mātou wola whaale ngang. Whaaftai lo wanganga pa ia e whaamalo si au ma fisosoani I lo mātou vai. I taimi o whaafita uli. Ai sili le whaaftai le taulanga nei saunia I le sātauro. E ala ia Yesu ke riso lo walopele to atas. Tongi o lai o mātou tangata ngasala. Tau lava ina mātou talia I le salamo ma le whātua tua whamaoni. E foi atu pe ia te oe le viinga ma le pule au ma lawa. Nei se ia oi le whaamavau. Whamangalo I mātou le tuolo mātou tama. Mātou lava o tangata e se mo e se pea I lumo o lo finangalo I le tele o taimi. Io mātou winga ma mātou wa mio. O lo mātou le whamaoni I le tele o taimi I tiu te o e walawina I o mātou tangata. Tutonu a inga, tutonu o nuu, tutonu foi o lau atunu. E mai se foi, tutonu o lau e kale sia ma lau tala lilei. Pamangalo Samoa, pe a whai wai ini mea o se ai lo mātou atunu o le tua. Pamangalo na taitai, pe a whai wa le tonu le taitainga e tusa ma lau finangalo. A vea ia le toto Yesu ke riso na malingi satau. Whai lava lea ma whaamangalo ngasili mo I mātou lau whanau ngasala. Tālo le atua I au whamanuianga. Whamanuia I lo atunu o Samoa. Whamanuia o na taita. Whapea o na whaalongo pea I le musumusunga lo wanganga. Taita I le nei atunu o whaabaina I lau fio. Malutia lo mātou atunu o mai le tele o whaalave whaale nātura. Awanga yatu le mātou wholanga tau whai wi o le nei tau sanga. E pui lava Samoa mai tele o matangi o a wha mafui e malolonga. Me ono a whai ti ai le mātou wholanga I le nei tau sanga le atua lo mātou tama. Pa manuia so se ati na e o whaatino ina. A wale nofo le lei o tangata lau tele I tutonu Samoa le atua lo mātou tama. Pa manuia mātou whanau. Tonu a inga e whapea foi whanau ia o onga. Whianga iei foi ma suenga I le nei vaitau. Anga le leila u fio le atua lo mātou tama. Nisi o maua I mai o le tino. Tonu a inga mo tonu o whale mai. Ia whapea na iei pelo mana whamalo lo le atua. Nisi foi o maua I whanoanoanga mo maftianga o no lau walau pa ia. Ia whamaise pea lo wanganga le atua lo mātou tama. Ia mātou tatalo. Se taimi o le nei po mātou whaia se malolonga. Ia malutia lo mātou ola I o ao le atua. Mātou wauli atu se aso fau mua I le manuia. Atu maule vi inga I lau fio. O mātou tatalo ia whatasi ai malitele o tatalo I le loto o tangatala wa ia. Mātou ofo ina atu whatasi. Ia whaia iei lo finangalo a ele o mātou loto. Mātou ole mavala au e ala le suafo Yesu.
a le manuia ma le filemu le alofa silisili ese ma le mafutanga faifai pea mo oe le atua le tama le alo ma le agaga sa ia i luga lea i matou manei luga o Samoa ma lau fanau i le lalolagi atoa nei se ia o i le faavavau lau. Amen.
manato le ua fola le fala le talelei ia ua longo faatutuila fo'i ia le au faatuatua i le fe'au taulongo mai le talelei ala i lana auauna ia matou fa'aleo pea le agaga fa'afetaitele i le tapenaga matagofia lausuga i le faife'au lausuga a mosamikaele malo tapena fa'afetai sauni malo tatalo ia fa'afetai fo'i mo le fe'au o le talelei ua longolongo ina isi o tātou tunu'u ma le au fa'atuatua lenei vaega o le afiafi matou tatalo pea i le atua ia saga fa'atumu le utu fa'aleagaga ua lava le lagolango sua i le galuega a le atua le gata fo'i lea ia maua lou soifua malōlōina lelei ia ua le fa'aogāina i so o se taleni ma so o se agava'a i lenei vaitau manuia fo'i le falitua ma le aiga i tiu te ofeagai ai ia fa'afetai fo'i i le autelo le ekalesia tietele ia i le aufaigaluega o tiakono pea le loaloa o le ekalesia i matafale tamama tinā se o lava inai fanau mo le tatou tapuaiga i lenei vaega o le fiafi fa'afetai atu fo'i i le aufai-pese ia mo vi'ivi'iga o le atua ia avanoa fo'i e fa'aleo i le agaga fa'afetai suga le to'ina ma le faletua ia fa'apea ia le nofo a fa'afeagaiga ma faletua e kalesia ia mafioanga tatou pulenga ia lipata e tusai mo le tatou faigalotu lenei vaitau ma lenei vaiaso fa'amalo atu ia mo galuega lelei e ale le tautuaina o le tatou EFKS TV ia le faigalotu o le taeao ma le afiafi fa'amalo atu ia mo ia galuega lelei fa'afoga mai le tatou atunuu inai fa'asilasilaga ma fa'asalologa fa'alauitele ia fa'auauai pea le tatou polokalame Fasisilanga ma le kalesia fa'apotopotoga Cristiano Samoa poutasi falealili. Fasisilanga matou nofo i malaeo manu ma fa'aututu le salefu. Awa le tu'umoe a suatali'i i le vau filifili. Awa wa mapu'e ati a sa ai longo fo'i maungawao. Walolongo fo'i na iotea. Ua musa i fonga ale sanga lala. Ai maalo i le vai le ata o Samoa na ngalo. Matou solina aia le seunga i tia sa. Awale to wha e le sunga le whawhengainga. Susunga le tone wili ma le whaletua. Le sunga le tuatanga loa tō. Le awhionga ia Malaysia malama ma le kalesia e whakasai poutasi. Awala le mafua li i lau whaasausaunga Samoa. I au whaiva alofia au i le aso ma le aso. Awanga luenga o fita i tunga mo le sailinga o le manuia mo a inga. Tulona Samoa yo pa ia sau ngata, ma ia le malai tele se ia pa ia malai o le vavau, o ainga ma o latou tama ma ainga o nofo, ainga o papa, le usonga ia tu mua mapule, i tu au ma la taua ainga i le tai ma le vao fonoti. Tulou tutuila ma manua, a wāsua ma le vai whanua, fofo mai tūlangi, sa ole masale au mua ma le lau niu na sae lua. Pa ia le manu tele ma to o le fale ula. Ai matua le tuu le tu vai o le ainga sa le vi. Whainga tā oe le pa anga tau whea ngai. Tau le langi a sa mō le atunu tofi. Tulou lava. Walangona so mātou leo le nei whaitau aso. A wā le nei wha moe o le aalo atu iai le ka le sia e whakasa i poutasi. I lana tau salasa i le tupe online. Wa mātou taro sangaina lo au mafola mose fesosoani. Au tau wha mai ai le fausiaina o le malu Tapuai. A wale tala le lei ma le fina ngalo le atua. Wa toi nei o se masina. Mani vai aso o na mai a lea o le ngaluenga. O le tatalo ma le au ngani a le tangata vai inai o mātou ainga. O wo mapaanga. E o lava i whanau le nei nuu o poutasi. O afifio i tu e fia o Samoa ma atunu e mamao. O fea lava o mai moa mai ai i le nei sa ili ngā tupe tau sala online. E tatalo atu ua mātou mo o mia lava lau feso swani. O le lava le fuai o le ae tau a aoina. E talia lava ma le nganga fia. E iaile manatu ua e sila i lunga o penga tafa ilangi. I le whaasala launga o le nei sa ili ngā tupe. Na tuina i lunga o le Facebook. I le aso tolos futasi o ke topa lua. Wa whai loa i foi numero telefoni ma le bank account. Ale kale sia mo lau fuai. Bank account sa CP tasi o 5 o wha lua iwa
o tasi. O telefoni mo feso ta inga e Afiai le fitu tasi valu iwa tasi iwa tolu, fitu lima valu fa o, fitu fa fitu o lima, fitu tasi o tasi lima valu ono, fitu fa lima tolu o, fitu tolu fa iwa lua tolu iwa, male fitu lua tolu tasi iwa ono. O le aso le afa atino aile nei fa moe, aso sfulu iwa Novema lua, ile community hall i po tasi lama, ile itu lai iwa ile taiao, se ia pa ia le itu lai tolu le Afiafi, o la le tusi, e sili le manuia o le foai, nairo le na te talia. Faya ma le faa lolo teli, sunga le faa whengainga ma le fane tua, ma le kale sia e whakasa i po tasi fale alili. Nai whasisilanga nā, ma nai whasaralaunga, pa ua lau porkalame ma lau onga le whakasa TV, ia tui nātu mo lau silfia, ia tau longo pēr tātou tunuu, ia au ona lava lau e whakasa TV, ia lai whasaralaunga wha lau e tele whasisilanga, le ainga, o le lotu, o le nuu, ka le sia, wha la potonga, tanga luenga le malo, ia mwhai ona tui nātu le tātou porkalame le Suluaulama, ia mwhai fwoi na wha leo i nātu. Il temi o le tātou porkalame nei Suluaulama ai le i o mai le temi whaapitoa mo whaasisilanga, ma whaasalau whalau i tele. Ia o nangana le tātou e whakasa TV mo le silfia le tātou tunu. Al whaasalonga le tātou porkalame nei vaenga le Afiafi, ia o le tāle fitu o lau Samoa tau longolongo, o tala vei whanua mai le TV fitu, i le TV Australia, ia o nei whaafiafianga po le tātou porkalame masani o le sisi, o whaafiafianga o le sisi ngā fua, o na sulu tau sanga, whaafianga o le sulu tau sanga, ia a whailei tu lai valu, o le tātou porkalame masani o le soale pule, e sunga ia Tapuaiga, ia masisui fo i o le malo, ia o le a whailo atu nei vaenga, o iei a unanga le malo le nevai tau, a maia ia toi whaumatu le tātou, whauatu le tātou porkalame o le sisi ngā fua, whaafiafianga o leono sulu tau sanga, ia whaamai ai fo i lea si atati whanga o te pena ina lau e whakasa TV, lango iei lau whale o lo le Business System Limited, ia whaamai ai fo i leo la unanga lau e whakasa TV, i le nei fo i aso lulu aso sfulu ono Novema, lua, ia a o whaapeo le aso, e atoa iai pe whailonga iei la aso soifua, whaamanu ianga masani al tātou porkalame, manu ia tele lo aso soifua i sang whamanui le tua, le ngata fu ilea e awanoa e watoi whaamaisenga, pe a whaapea wāwhea e whaanoa noanga, ai maise lava i le wala awa le tua, ia tau lava ina ia lofa atu le tua, sana whaamaise, ia mataulu ana whananga, ia ona o iai le whaanoa noanga le nei vai tau, le ngata ilangan wala au pa ia whaapea fo iso se ala, o whaanoa noanga wāwhea nei o tātou tangata ma tātou ainga. Ia manatu o le si uile o tātou porkalame le nei vaenga le Afiafi, ia whai maalia le whaumanga ngā luenga le nei aso, pia whapeo whaumalawa nei toi whiau, ia o fo le taime whata o tuto whanga ma malolo, ia o mai le whine mua le tua, tātou malolo, ia mai se tātou malo si whaasili, i le tino le ma whaumalanganga, o a fo i tātou tāpenanga mo le aso mua. Manu ia tele whaasausonga le nea Afiafi, Samoa National Lotto, whaumai le tātou porkalame, ma le tātou sei al hit free. Ia e tātou toi wheloa i te mwhapene i la soa tāi au. Tō whaasoifua. Patalo fat Samuel faso sanga le nei tula le aso mo fal teme tato se masani lo Samoa National 3 lona se numero valos fo matolo nei ala wat lo li malo sumai awase kino tato ma afanga solo se kino tato ma famana tu masani avanoni mfene eta aluma yai masa ili mai so lucky straight tolo numero sa sao box tolo numero lucky so se fatulanga ina front bear, lua numero sa sao pitoi luma. Back bear, numero sa sao lua ili pitoi tua. Lucky 1, numero tasi ili pitoi luma. Male gombo. Numero lucky e tolu so se fatulanga ina. E Afiai male straight.
Yele nau mai ona sea kina tātou maa whasau ni se peni ma se pepa e wha maui nei tātou numera laki manu yele mata. Tātou numera mua numera tolu. Our first winning number is number 3. Tātou numero lona lua, le numero tasi. Our second winning number is number 1. El tātou numero muli o le numero fitu. And our third winning number is number 7. Toi whaafonga mai o numero laki nei, numero tolu, numero tasi, ma le numero fitu. Tolu, tasi, fitu. Yel whawina nā lau se ile nei aso, tuli tau mele aso atai, ama sa ili mai so laki, tō whaaso I fua. For any occasion, we have the supplies, a one-stop shop.